Prologue. Des racines d'arbres boueuses encadraient l'entrée d'une grotte, creusée au fil des lunes par les intempéries. Il y faisait si sombre qu'on apercevait à peine le sol lisse. Les yeux plissés, un félin grimpait la pente raide qui y conduisait. Son pelage couleur de flamme luisait au clair de lune. Ses oreilles frémirent, et sa fourrure soudain gonflée trahit sa nervosité lorsqu'il s'assit devant l'entrée, la queue enroulée autour des pattes. « Tu m'as demandé de venir !» Du fond du terrier, une perdue le dévisageait, les yeux aussi bleus qu'un étang reflétant un ciel d'été. Puis un matou gris, dont le museau moucheté de blanc portait des balafres laissés par d'innombrables batailles, fit son apparition. « Salutations, étoile de feu !» miaula-t-il en venant se frôler la joue du chef du clan du tonnerre. « Je voulais te remercier. » Sa voix rauque trahissait son grand âge. « Tu as ressuscité le clan perdu, le clan du ciel. Toi seul en étais capable. »« Je n'ai fait que mon devoir, » répondit Étoile de Feu en inclinant la tête. Le vieux guerrier acquiesça, puis sembla réfléchir un instant. « Penses-tu avoir été un bon chef pour le clan du tonnerre ?»« Je ne sais pas, » admit le rouquin. Cela n'a pas toujours été facile, mais j'ai essayé de faire le mieux pour mon clan. Personne ne doute de ta loyauté. Mais jusqu'où ira-t-elle ? Confus, Étoile de Feu réfléchit à cette question. Les temps à venir seront difficiles, poursuivit le vétéran avant que le jeune meneur ait pu répondre. Et ta loyauté sera mise à rude épreuve. Parfois, le destin d'un seul chat n'est pas le destin d'un tous clan. Il se leva soudain, les membres raides, et son regard se perdit dans le fade. Il semblait contempler une scène qu'il était le seul à voir. Lorsqu'il reprit la parole, sa voix s'était adoucie, à croire que quelqu'un d'autre parlait à travers lui. Ils seront 3 parents de tes parents à détenir le pouvoir des étoiles entre leurs pattes. Je ne comprends pas. Pourquoi tu me dis ça ? Le vieux matou chia, comme s'il venait de recouvrir ses esprits, et reporta son attention sur le rouquin. Il faut que tu m'en révèles plus, protesta Étoile de Feu. Comment savoir ce que je dois faire si tu ne m'expliques pas ? Adieu, Étoile de Feu, se contenta de répondre le vieux matou après un long soupir. Au cours des saisons à venir, souviens-toi de moi. Étoile de Feu se réveilla à sursaut, le ventre noué par la peur. Il soupira de soulagement en reconnaissant les parois familières de sa tanière dans la combe près du lac. Les premiers rayons du soleil filtraient par la fissure dans la roche et réchauffaient agréablement sa fourrure. Il se dressa sur ses pattes et secoua la tête comme pour chasser de son esprit les derniers lambeaux de son rêve. Ce n'était pas un songe ordinaire. Il se rappelait de s'être tenu dans cette crosse aussi nettement que s'il s'était rendu au cours de la lune passée, et non de nombreuses saisons auparavant. Lorsque le vieil guerrier lui avait révélé sa prophétie, les filles d'Étoile de Feu n'étaient pas encore nées et les 4 clans demeuraient toujours dans la forêt. Ces paroles avaient accompagné le chef du clan du tonnerre durant leurs exils par-delà les montagnes et ne l'avaient pas quitté depuis qu'ils s'étaient établis sur leur nouveau territoire. À chaque pleine lune, elle lui revenait en rêve. Même Tempête de Sable, qui dormait près de lui, ignorait l'existence de ces prophéties. Il jeta un coup d'œil à l'extérieur, vers le camp, qui s'éveillait peu à peu en contrebas. Son lieutenant, Grève de Ronce, s'étirait au milieu de la clairière. Ses épaules puissantes roulaient sous son pelage, tandis qu'il plantait ses griffes dans la terre.
Paul d'écureuil vint se frotter à son compagnon en ronronant. Pourvu que je me trompe, songeait Étoile de Feu, le cœur serré. Il redoutait que la prophétie soit sur le point de se réaliser. Les trois sont venus,